रुका ना, अभी ना है। हल्ला करा स्टार्ट। My name is Dinesh Kumar Singh. I'm 25 years old. I am from Nepal. I am a welder. I have 7 years experience welding. I have 5 members in my family. I'm not married. हाँ, और सब तरह ढोका उका सब देखा दै छै से यहाँ काम एते भेल है। थैंक यू।